Ni rawa kina vei keda me keda veirogoci domo tale ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua. Au gadreva meu cavuyaca wale ga ki vei ira na wekada era sa sema rawa tu mai ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki iratou na vuvale na Bilivanua. Dou bula vinaka, dou mata vinaka tale mai. Ki vei keda, vei kemudou na vuvale na Bilivanua, ka vaka tale ga kina vei turaga kai Esaroma Nabuka, bula vinaka, ka vaka tale ga kina vei Filo. Au gadreva meu kidavaki iko tale tiko ga na Filo, ka vaka tale ga kina vua na gone yalewa sema tu mai qo mai Nabua, o Karalaini Talesa. Ka au gadreva meu kidavaki Losalini tale ga kei turaga ni ta Napolioni Nakibu. Dou bula vinaka na vuvale na Namata family mai Natokawaqa, dou bula vinaka, dou mata vinaka. Ka vakavinaka ni nomudou veisemati tale tiko mai na bogi vinaka nikua na vuvale na Qiosese, sema tu mai qo mai Punchbowl, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina na vuvale nei Tora, dou bula vinaka, dou mata vinaka tale mai. Ka vaka tale ga kina, au sega ni guilecava meu kidavaki kemuni na veiwekani, luve ni Kalou, ena o ni sema tu mai qori na volamata se na YouTube channel. Au gadreva meu kidavaki kemuni ena draki ni bula cava iko tiko kina mai qori, se o cakacaka beka tiko, se o vodo tiko ena nomu tolili, se o vei kemuni vodo basi beka tiko ena tai kadua ni uciwai iko tiko mai kina, ena vuravura kadua o tiko mai kina, de o tiko beka mai Amerika, mai Niusiladi, mai Australia, mai Europe, au gadreva meu kidavaki iko, luve ni Kalou, ena bogi vinaka nikua. E kauwai o lomalagi kei na nomu bula, rawa ni da veisemati tale mai ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka, mata vinaka tale mai. Au gadreva meu kidavaki koya na lumuti, koya na qasenivuli ena domo ni kacikaci tiko vei keda na bogi vinaka nikua, Masta Navi, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu veisemati tale mai ena vatavata ni veiqaravi qo ena bogi vinaka nikua. Kau gadreva meu kidavaki iko vata kei turaga Kabani, Mano Irinacola, ena vanua e sema tu mai kina, drau sema tu mai kina qori. Au gadreva meu kidavaki kemudrau tale ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomudrau veisemati tale tiko mai. Kau gusu tale tiko ni veikidavaki ena vukudra lewe ni vuvale, ena vuku i lomalagi, kidavaki kemudrau tiko kina ena bogi vinaka nikua. Ni mani tiko kina na luve ni Kalou, lewe ni vuvale. Levu ga ni vosa ni veikidavaki au tauca rawa delamuni ena bogi vinaka nikua. Sa vaya na kena levu. Au na sureti keda ena noda dui dabedabe, ke rawa ni lolou wale ga na uluda me bobo na matada me dua na noda masu. Au na qai kerei tamai ni gone, tamai Maka, rawa ni cabora wale ga dua na noda masu vei keda ni se bera ni solia na gauna vei Masta Navi ena bogi vinaka nikua. Tamai Maka, kerekere, rawa ni cabora wale ga dua na masu vei keda ena bogi nikua. Emeni. Sa masu mada. Ki lomalagi na itikotiko tabu, na itikotiko ni Kalou yalo savasava, Kalou yalo dina, Kalou ni bula ga vakai kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi, vinaka vakalevu na nomuni veikauwaitaki. Vinaka vakalevu na bula o ni solia vei keimami, rawa kina me keimami dabe bula tale ena yakavi nikua. Vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa, cabora na bula ni nomuni tamata. Na gusumuni tiko vei keimami, me vunitaka na domo tamata, me rogo duadua ga na domo i Jisu. Ni vakarautaka na qele ni loma i keimami na vakarorogo, me tau na nomuni vosa ka tau kina na qele dina. Uasivi me kadre, me bulataki, me laurai na itovo ni valavala, mo ni vakarokorokotaki ena duidui ni vanua keimami dui bula kina. Vakalesuya na cecere, na lagilagi, na dokai me nomuni tiko ga. Masu ena vukumuni ga Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Dou sa na sema sara yani qo vei Masta Navi ena bogi vinaka nikua. Masta Navi, bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni bula na lalai, ni sema tiko mai na yakavi nikua. Na vanua duidui da dui sema tiko mai kina, na veiyasana e 14 ena noda vanua. Ni bula vinaka na taciqu, ni sema tale tiko ga mai ena veivanua tani. Ni veinanumi tiko mai ena noda veiwasei ena dina kei na rarama ni vosa ni Kalou. Na noda veitalanoa ena yakavi nikua, ni vosota ni na raica ni duidui tiko na yaloyalo e lili tiko i dakuqu. Au dabe tiko nikua ena dua na vale Lautoka, Banaras, na Linoan Place. Nona tikotiko na duru ni lotu, vei kemuni na kila o Mr Harold Polter. Au rere sara toka ga noqu vakamacala toka qo, baleta ya dua vei ira na neimami master i liu, e. Koya e dabe sara toka ga qo e mataqu qo, vaka sara ga me mai dikevi nona bula dua na gonevuli me laurai na nona veiqaravi. Ni bula vinaka, Mister Polter. Bula vinaka. Vei kemuni na sega ni kilai. Bula vinaka sir. Bula saka, ni sa bula saka. So sa kilai ko, vinaka vakalevu. Ni na vakila beka dua na uta mai Josephine, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu. Ia vinaka vakalevu sara. Kila eda sa na kila, vei keda eso na qai vakila tiko beka, e dua na vuniwai levu tiko i Lautoka. Josephine, sa cava sa cai Josephine tiko nikua duru? Sigawale. Sa Doctor Josephine Sigawale, nodra vuniwai levu tiko beka na marama ena valenibula levu i Lautoka. E qo na nona itubutubu turaga. Keitou mai tiko ke nikua, baleta ni dua na tauvimate e yacova tiko mai na mona livaliva qo. E mai ripea sara tu ga e nona itikotiko. Kina e dua na vugona e sereka, e savata nikua. E cava li na kena vosavosa ratou dau kila, load taki tale. Dabe toka ni qo na noda veiwasei qo, ena teveli sara ga a caka kina na veisele vua na mona livaliva ena siga nikua. Ya na vuna ni na oti na noda veiwasei, keirau na qai biuta na loma ni tikotiko qo nei Mister L ena ilakolako ni sasaga lesu yani Suva. Meda lai me yaco yani Suva ke totolo ni bera na 11. Ke sega, ia keirau sa na rairai moce koso ena dua na vanua ena tolo ni gaunisala. Ia da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da mai sota, eda na veitalanoa ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Noda ulutaga nikua, da tovolea meda uneraka vakalailai na noda vakasama ena vuku ni veiwasei eda sa cakava tiko mai. Ena vuku ni duidui ni vakarau ni vakadewa. Dua ga na iVola Tabu eda vakayagataka, eda tusanaka ni dua ga na Kalou. Dua na iVola Tabu, dua na Yalo Tabu, ia na taro eda taroga, se cava e duidui tiko kina na ivakadewa kei na ivakamacala, ka vakavuna me sa duidui tiko kina na mata ni meke eda sarava ena vanua eda bula tiko kina. Sa matata tiko na vakasama oya, eda sa tara tiko mai vakavica ni tevoro vakataki koya, vakayagataka tale ga na iVola Tabu. Sega ni rerevaka o koya me lavetaka na vosa sara ga e cavuta na Kalou mai lomalagi, lavetaka na vosa tale ga e vakaraitaka na italatala o Joni, ni tukuna tiko o koya, rawarawa vua na Kalou me vukica na veivatu oqo me ra kawa i Eparama. Rogoca na tevoro ni a tukuna na domo mai lomalagi, oqo na noqu gone ni toka au sa dau vinakata vakalevu. Kauta mai o koya na mala ni vosa ya ena Joni, Maciu wase 3 tikina 17, sa qai mai vesuka vata o koya kei na Maciu wase 3 tikina e 9. Sa qai biuta vata o koya, sa qai vakayagataka o koya me temaki Jisu kina. Kevaka o sa Luve ni Kalou, bolea o koya na vosa, challenge-taka o koya na vosa e rogo mai lomalagi. This is my beloved son. Qai tukuna o koya, kevaka o Luve ni Kalou. Na kevaka e dina na vosa lako mai cake. Vukica ga na vatu me buli madrai. Ia, dreta mai o koya e dua na mala ni vosa nei Joni, nona vunau tiko i wai. Ra rogo tiko na tamata, tukuna vaqo o koya, dou kakua ni viavia cibi tiko kemudou na Jiu, mo dou kaya ni o dou luve i Eparama. Ni rawarawa vua na Kalou me vukica na veivatu oqo me ra kawa ni Eparama. Sa qai dreta mai o koya me kua ni vuki na vatu me kawa i Eparama, tukuna o koya, vukica ga na vatu me buli madrai. Tou na vakaraica tiko kina na nona vaqitora tiko na tevoro na iVola Tabu. Sega ni rerevaka o koya na vosa ni Kalou. Vukica, kevaka e vanikeke beka, vukica dua na yasana se baci vuki, ke parile ratou dau kila na vulica qo ratou Mister Harold Paul Tailiu, va ga qo na tavuteke. Cava na cana, Mister, veisau ga i vei? Veisau ga i macawa. Au sega ni dau cakava tiko, era dau cakava i liu, e? Okay, au sega ni kila cava na cana. E flick-taki ga vaqo, e? Io. Puritaka cake ga e tavuteke, tavuki, tau tale. Okay. Ya na veika sa rawa ni cakava na tevoro nikua ena noda bula. Ya na vuna eda vakatara tiko mai kina na veivakasama eso na theological issues. Ka sega ni da veirairai mata tiko kina vata kei ira eso na tacida. Me vaka au sa dau kaya oti, sega ni tou cati ira na wekada se raici ira vakaca. Tou vinakata wale ga me vakadodonutaki na dina. So, leave the person aside. Biuta vakatikitiki tiko na tamata ko e wasea na vakasama ya. Tara na vakanananu, ka vakamacala, da vaqaqa, dabe dua na ivakadewa dodonu kei na kena ivakamacala vinaka me qai matanataki kina se na application ni ka ena vakayacori, e? Na kena matanataki na ka e vakayacori e vakatau tiko mai na ivakamacala e soli. Na ivakamacala e soli, yavutaki mai na dua na ivakadewa. Na ivakadewa ya, e kena dodonu, kei na kena matata, donu se cala, e vakatau mai na veivaqaqai e vakayacori ena tiki ni Vola Tabu. Ena vuku ni vakasama ya nikua, ni tou tiko vaqo tolu ni gaunisala. Tou sa na tovolea me tou na raica e dua na vakasama me yavutaki kina na tou veitalanoa. Me rawa ni qai kauti keda tiko yani ni da na qai tomana noda veitalanoa tiko na theological issues na siga Tusiti. Okay. Na vakalevu nikua tou sa na veitalanoa tiko e dua na vakasama qori. E vakatokai tiko ga qori. E dua ga, ia e duidui. Na cava na vuna e dua tiko ga kina na ka eda vakayagataka, dua na ka eda tusanaka, e duidui tiko na ka e vakayacori. Okay, na vuna tou sa na vakarau vakaraica e vica na kena ivakaraitaki, vakaraitaka na iVola Tabu, me rawa ni vakayadrati keda tiko, vakayadrata na noda vakasama, ka vukei keda ena vakatulewa kei na digidigi meda cakava, meda digidigi vakadodonu kina. Baleta na noda digidigi, o koya ena vakamacalataka, e vakatulewataka, e vakataudeitaka, ka boroya e dua na iyaloyalo dina ena nomu ilakolako ena veisiga ni mataka. Ena vuku ni vakasama ya, tou raica e dua na vakasama qori. Okay, qori na Osea wase 14 na tikina e 9. Au sa na kerea e dua vei keda, Sister Talei, ke iko sema tiko mai, au kerea ke rawa ni wilika mada vei kedatou na tikina qori. O cei sa vuku me na vakasamataka rawa na veika oqo, ka yalomatua me kila rawa na veika oqo? Ni sa dodonu na sala i Jiova, ko ira na yalododonu era na muria, ia ko ira na talaidredre era na bale ga kina. Okay, tou sa raica tiko qo, sa rua na ikumukumu. Ni ko na vakaraica qo, rua na ikumukumu rau tukuni tiko qo, e? O tukuni vaqo ko yalododonu vata kei talaidredre. Okay, ko sa qai raica, dua e muria, dua e bale. Okay, na ka wale ga au via taroga nikua, e vica na gaunisala tou raica tiko i ke? Ni vosoti au, ke tiko beka qo o Namata family ina Tokawaqa, keitou sota nikua, sema tiko na mataka lailai. Isa taciqu, vosoti au. Kevaka o tiko qo na Tokawaqa, au kerekere, na taro taroga tiko au. E vica na gaunisala tou veitalanoataka tiko qo? E vica beka na gaunisala ya? Nomu sau ni taro? Rua. E rua? Ina Tokawaqa qo? Namata family qo ena Tokawaqa? Ena. Oi, okay, vinaka, okay, e rua. Cava nomu vakasama iko Soni? Bau Road. Okay. Okay, e rua se dua na gaunisala? Dua. Dua. Okay, raica kedatou sa mai tawase toka i ke. So rua, so e dua. Okay, na veitalanoa tou cakava toka qo, rogoca. E tukuna tiko qo, ni sa dodonu na sala i Jiova. Na gaunisala ko cavuti ke na sala i Jiova. E tukuna vaqo, o ira na yalododonu era na muria na gaunisala i Jiova. Ia ko ira na talaidredre era na bale ga kina. Bale i vei? Ena gaunisala vata sara ga ya. Kena ibalebale, dua ga na gaunisala eda lakova. O koya e yalododonu, koya e talairawarawa ki na ka e vakarota na Kalou, o ratou oqo ratou tasiri sara. Koya mai talaidredre na ka e tukuna na Kalou, o ratou mai davo koso ena tolo ni gaunisala vata tu ga. Okay. Kena ibalebale tou sa na raica na qaravi Kalou eda cakava, na dua na Kalou eda masuta, na dua na iVola Tabu eda wilika vata, ka tukunikataka tiko na Yalo Tabu vata ga, koya na veiliutaki ka veituberi, ia ni da raica na keda itinitini, ena mai duidui na keda itinitini. Na nomu digidigi e vakatau tiko kina na nomu itinitini. Okay. Raica qori na gauna nei Noa. Vakatekivu wase 6 tikina e 9. Kaya na iVola Tabu, a tamata yalododonu ko Noa. Sega ni cala ena nona itabatamata. A rau a dau lako kei na Kalou ko Noa. Okay. Ni tou raica tiko na vakasama oqo, oqo na vakanananu laurai ke dua na style ni nodra volavola, na iwalewale ni nodra dau volavola na Iperiu. E vica tou sa tara tiko mai. Dua na gauna tou a tara tiko na chiastic structure, e? Na chiasm, tou a tara tiko dua na gauna. Okay, qo tou raica na ratou vakarau ni volavola, ratou solia na sau ni taro e liu. Rua kei na rua sa va. I ke iko raica ratou biuta mai liu na sau ni taro. E tamata yalododonu o Noa. E cava o Noa, tu ga sucu sa yalododonu? E agilosi beka o koya? Sega, Noa tamata ivolavola ca sara ga vata kei keda. Qai tukuni vaqo, E tamata yalodoudou o koya, taroga na taro baleta o koya e sega ni cala ena nona itabatamata. Na cava na vuna e sega ni cala kina na nona itabatamata? Ni rau dau lako tiko vata kei na cava? Rau dau lako tiko vata kei na Kalou ena gaunisala ni Kalou. Kena ibalebale rogoca tiko o koya na ivakasala, na ivakadewa ni ka e tukuna na Kalou me baleta na nona bula nikua kei na nona bula na veigauna se bera tiko mai. Kena ibalebale kevaka tou vakadavora na equation tou cakava nikua, na formula beka ra dau cakava na gone, na vaga oqo, a rau a dau lako kei na Kalou o Noa. Baleta ni rau lako tiko vata kei na Kalou, e sega kina ni cala ena nona itabatamata. Baleta ni sa sega ga ni cala, lesu tale ki na matai ni vosa tukuni mai cake. Vakatokai kina o koya me tamata yalodoudou. Tou raica na veitalanoa oqo, o koya e kolotaka mai liu na sau ni taro. Sa qai biuta o koya na cava rau cakacakataki me rawa kina na sau ni taro na yalodoudou. O koya sega ni cala, cava sega ni cala kina? Rau dau lako tiko vata kei na Kalou. Okei, na ka au via taroga oqo. Sa tara oti o Noa na nona waqa ena 120 na yabaki vunau tiko kina o koya. Keda kila na iVola Tabu, kevaka e luvuci na vuravura ni yabaki 600 o Noa, e tukuni vei au me vunau tiko 120 na yabaki, veibokocitaka vata kei na 600, iko na lesu mai kina ena 480. Ni o na dabe tiko na 480, iko na qai raica o iko na yabaki ratou sucu kina na luvena, yabaki 500 o koya e sucu na luvena. Kena ibalebale, o koya tekivu vunau o koya ni vo e 20 na yabaki me sucu na imatai ni luvena. Kena ibalebale o koya tekivu duadua. Sa qai tekivu toso. Okei, na taro taroga qo. Kevaka tou bula tiko na gauna nei Noa nikua, e? Ena rarama. Tou bula na gauna nei Noa, na gauna ya. Ia tiko vei kedatou na rarama ni gauna nikua. Na gauna sa sogo kina na katuba ni waqa. Sogota e dua na liga ena dua ga na gauna. Okei, dua na katuba, dua na waqa, dua na katuba, dua na kena isogo, dua ga na gauna e sogo kina, dua na liga e sogota. Au tarogi Suli mada tiko vata kei tou qo. Vica na ikumukumu e sogo? Dua. Okei. Sogo i vei? Sogo loma ni waqa. O ratou na tu i tuba. A raica, na siga ya sa rua na ikumukumu. Dua na ikumukumu e tiko i loma, dua na ikumukumu tiko i vei? I tuba. E tasogo ga e dua na katuba. E sogota e rua na ikumukumu. Dua na ikumukumu sogo tu i loma ni waqa, dua na ikumukumu sogo laivi i vei? Sogo tiko laivi tu i tuba. Okei. Kevaka tou tiko nikua, kedatou nikua, tou tiko ena rarama ni gauna oqo. I vei na vanua o nanuma ni ko sogo kina? O na sogo i loma se o sogo i tuba? Master Sevu? Vaka veigaluvi tiko kedatou. Sogo i loma. Okei, Filo. Loma. O, sogo ko i loma. Na cava iko sogo kina i loma? Na cava na vuna o tukuna kina mo sogo i loma? Okei, kai Nabuka, mai Navoci, mai Nadi, bula vinaka. Vosota, keirau tasiri mai na mataka lailai, keirau sega ni kaci yani. Keirau sa mai tiko sara yani qo e Lautoka. Keirau na vakarau sisi sobu yani, de keirau na sega ni kaci tale yani. Okei. O cava na vuna o kaya kina ni sogo i loma? Sogo i loma baleta ni o rerevaka na ka na yaco i tuba, iko sa kila tiko. Se o kaya sogo i loma baleta ni o kalasi ni tamata mo sogo i loma. So vei keda ena rere ga na tukuna au sogo i loma, ni o rere na sotava na ka yaco i tuba. Ia na kalasi ni tamata me sogo i loma, e a dua tale veitalanoa, e tiko qo se ena. Kevaka sa sega ni tiko qori na kalasi ni tamata me sogo i loma, Mister Alpolta sogo i vei? Tuba. O sa na sogo i tuba. Veitalia sara ga na nomu kaya toka vaqo, au sogo i loma. Levu vei keda via sogo ga i loma ni sa kila tiko o koya na rerevaki ni ka yaco i tuba. Kei na bula ni tamata me sogo i loma. Dou kaya na qase Idia na gunu yaqona mai Nausori o Joni. A qo dua tale na talanoa. A qo dua tale na talanoa. Okei, okei. Nani. Ka au kaya tiko kina, na ka vinaka na da via kaya tiko vaqo sogo i loma, e? Sa levu na bia na. Io. Ia na gauna ya qai macala. Okei. Nodra sa lako tiko mai na Isireli, liutaki ira tiko mai na duru oya ena siga, lai bogi lai duru bukawaqa. Ena gauna sa lai, eratou kabi kina na bati ni Wasa Damudamu. Sa kabi mai o ira na Isireli, ira na kai Ijipita i muri. Ratou sa rai na Isireli, Wasa Damudamu tiko i liu. Rai muri, mata i vola nei Fero. Mawi matau, mate ruarua. Okei, o ira sa qai tagi tiko. Sa qai yavala kina na Kalou. Tukuni sa qai lai suka mai na duru oqo. Qai mai tiko na kedra veimama. Tiko na kedra veimama, ra sega sara ga ni veiraici rawa. Ni sa lai bogi na vanua, e dua tiko ga na duru bukawaqa. Sa bogi na vanua. Na dua na duru bukawaqa, e rua na duidui e kauta tiko mai. Nodra yasana na Ijipita, cava e tiko kina? Rarama. E butobuto tiko nodra yasana na kai Ijipita. E na duru vata tiko ga, na dua tiko ga na duru ya. E nodra yasana na Isireli? Rarama. E rarama tiko. Raica, e dua ga, ia e duidui e kauta tiko mai. Okay, tarogi kedatou nikua, na yasana cava iko tiko kina? Ena nomu bula vakalotu, ena nomu vakasaqara na Kalou, ena veimataqali vakamacala e vakayacori tiko nikua. Me sa tekivu taroga tiko na tamata, e vei na yasana dabe tiko kina o yau? Au tiko na yasana, dua tiko ga na duru oqo, ko vakatakilakilataka tiko na tiko ni Kalou ena kedra maliwa na nona tamata. Ia ni dua e tu cala tu, na yasana e tiko kina o koya e buto tiko ga. Dina mada ga ni raica tiko ga mai o koya na duru vata ga ratou raica tiko yasana dua. Dua vata ga na duru, tiko yadra veimama, buto tiko kei yasana, yasana rarama, yasana dua. Sega ni ca kina na ka e tukuna na imatai ni Samuela 2:9, e? Nodra sala na butobuto, na valavala ca sa koto ga ena cava? Ena butobuto. Okay. Na nodra gaunisala na cava? Yalododonu. E cabe cake tiko ga na rarama. Me yacova na cava? Na siga levu tu. Siga levu. Okay, se yasana cava iko tiko kina, ciqoma tiko. Ena sega ni tolu na ikumukumu. Ni na mai cava na ilakolako oqo. Iko tiko ga na mawi se iko tiko na matau. E dua ga na ka e duru tiko i loma. Okay. Tou raica tale mada e dua, raica na Wasa Damudamu. Nodra sa takoso na Isireli na Wasa Damudamu na siga ya. Era sa cabe o ira i tai, era takoso tiko qo sa lai bogi na vanua. Qai kaya na iVola Tabu, ena gauna sa dau yadra kina na ivakatawa ni mataka, sa qai dikeva na Kalou na nodra ivalu na kai Ijipita ni ra sa cici muri ira na loma ni wasawasa. Cava sa qai yaco? Mosese, duri kea. Cakava na ka mo cakava, mai nomu ititoko. Qai suka lesu tale na wai. Na ka iko raica qo, na wasawasa vata ga ka vakarautaka na Kalou me dolava ka vakarautaka kina na nodra ilakolako na nona tamata ki tai kadua. Ya vata tale ga na vanua e vakarusai ira kina na cava? Na meca. Sa donu ya. Okay. Na veitalanoa meda qaqarauni tiko kina nikua, baleta keda tu cala, ia na ka vata sara ga ena vakabulai ira o ira na vakarorogo ka talairawarawa ki na dina ni vosa ni Kalou. Ia na ka vata tale ga ena vakarusai ira o ira vosota, ka ra sega ni qarauna na nodra gaunisala, ka ra mai ciqoma e dua na ivakadewa cala, na kena ivakamacala ka mai matanataki ena gaunisala ena dua na kena ivukivuki e sega ni vaka na loma ni Kalou. E tou lai raica ni tou sa toso i liu, e? Amen. Okay. Okay, au sa na mata sa tiko qo Mister Harold Polter. Tou na vakatarogi koya mada. E bata na tiko keirau sa na qai yani. Rau tiko qo vata kei na vugona o Mano Irinacola. Koya na, tou sa na vakatarogi rau mada, e? Kei Brother Polter. Kaya mada me ko sa ni kau qo ki na Reserve Bank mai Suva. Reserve Bank. Taba 18, e? Qai nomuni na digidigi. Ni lai duri mai cake, ni viritaki tolo ni na gaunisala vaqo i na Totogo, e? Io, Central Police Station, io. Ko na gaunisala tiko sana. Ni viritaki mai mo ni tavulaki loma ni gaunisala. Se ni duri mai cake, qai ni duri tu mai ra, qai viritaki mai dua na vatu levu mai cake, ko na slab. Ko dau tara kina vale. Me qai tau bura dela mudrau. E vei drau digitaka, drau lai viritaki mai cake, drau tau i gaunisala. Se drau lai duri mai ra, qai vuka mai na vatu. Baleta. Rogoca ka tiko qo, Brother Polter. Tukuna o koya, koya sa vinakata o koya me sa lai toka ga mai ra, me viritaki mai na vatu. Au kaya, baleta? Qai tukuna o koya, sabu, sabu. Dasila ruarua. Au viritaki mai cake, sa duri mai ra. Sa tukuna o koya, dasila ruarua. E via rau na via mate rawarawa toka. Duri mai ra. Sa galu vadede tu. Sa galu vadede tu o koya. Ia. Ke ba sa tukuna o koya qo dasila ruarua, e? Okay, ni vosota, dabe toka qo o Suli. Suli, viritaki mai cake, se o duri tu mai ra qai lai viritaki mai na vatu? Viritaki mai cake. Na cava mo lai viritaki mai kina i cake? Tukuna o koya e dua na chance ni bula. Chance ni bula qo iko tau dela ni dasila. A kaya tale mai o koya wailei. Na cava sa wailei? Na nodrau soli tara ruarua qo a dasila ga. Okay. Kena ibalebale da sa raica, tau tiko kina na vosa ya, rai Suva, rai Beqa cava? A mate ga. Okay, rogoca. Na itukutuku ni noda bula nikua, e sega ni rawa ni o levea. E dua ga vei rau ya na ilakolako ni nomu qaravi Kalou. E dua ga vei rau iko na sotava. Luke 20:18. Qo na ka e tukuna. O koya yadua ena lutu ki na vatu oqori, ena dasila kina. Ia ko koya ena lutuka, ena vurumemea me vaka na nuku. Kena ibalebale, na digidigi ni noda bula, mo digitaka rawa, o lutu ki na vatu mo dasila, se lutuki iko na vatu mo vurumemea me vaka na nuku. Kena ibalebale, mawi matau cava sa tiko kina. Ia, dasila ruarua va nomudrau vosa. Okay, ia na dua na duidui levu e tiko. Ni o lako mai na Same 51, tukuni vaqo, a isoro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu. A yalo sa ramusu ka bibivoro, ko ni sega ni cata na Kalou. Okay, na vosa qo. Kevaka o lutu ki na vatu, mo tau mo dasila, dasila na lomamu. Ko tukuni tiko qo na isoro vua na Kalou. O cei na vatu? Na Kalou. Okay, kena ibalebale me tukuna tiko o koya. Ke o lutu rawa qo ki na vatu, o Jisu, mo tau dela ni vatu, ni o dasila. Ya na nomu isoro vua na Kalou. Tovolea mo levea na vatu ya nikua. Na vatu ya drau na sota tale ni mataka. Sa na sega, no chance vei iko mo lutu dela ni vatu. Cava sa na cakava na vatu? Sa lutuki iko mai na vatu. Ya gona na Taniela wase 34. Emeni. Kemuni a vakaraica tiko ka sa kavida mai e dua na vatu ka sega ni taya na ligana e dua. A sa lauta na yava ni matakau, sa aironi ka tete, ka vurumemetaka. So, kevaka eda dabe donu na noda vakasama, au nanuma ni vinaka, au vakabauta ni vinaka ka dodonu e savasava meda lutu rawa ki na vatu ya nikua. Dasila na lomada, raramusu, vata ya isoro vua na Kalou. Ni o levea na vatu ya o Jisu nikua, drau na qai sota tale ni mataka. Sa cava? Sa bera. Sa cava? Nomu digidigi. Lutu ki na vatu, se qai lutuki iko na vatu. O sa da lutu rawa, e? Kena ibalebale da sa kaya tiko qo, au sa vinaka meu sa lutu rawa qo. Baleta au na sega ni levea, na qai lutuki au. Okay, au taro yani Nabuka, mai Navoci. Mai Nadi. Sa dodonu tiko qo meda lutu rawa qo ena vatu, e? Ia taro, o sa tau rawa dela ni vatu se bera? Okay, au taro mada i Savu, se vakasama tu o Nabuka, cava mada so ni taro. Au se taro mada i Savu, e? Filo, Sera. Sa dodonu meda lutu rawa qo ena vatu. Baleta ke o sega ni tau qo ena vatu, ia na vatu qo drau na sota tale ni mataka. Kena taro tou na taroga qo. Qo sa dodonu me tou sa lutu rawa qo e dua na vatu, me tou dasila. Dasila na lomada tou. E ramusu na yalo kaukauwa. E? Noda tou dau vakaduiduile. E dada eke. Ia ni o dada tiko dela ni vatu, ya isoro vua na Kalou ya. Okay, sa dodonu me tou lutu dela ni vatu. Ia taro qo, tou sa tau dela ni vatu, se bera? Se bera. Oi, se bera. Vinaka vakalevu na so ni taro vinaka ya. E taro qo, na gauna cava o qai tou tau kina dela ni vatu? Waraka ga me lutuki au na vatu. Tamate. E? Tou kaya tiko qo, qai lutuki iko na vatu, ya sa lesu mai o Jisu. Oi. Ya sa cava? Sa bera. Io, sa bera ya. Se dua na digidigi mo cakava, mo lutu rawa qo ki na vatu. Okay. Ia raica na digidigi ena cakava na tamata. Ena sega ni dua na vanua da leve rawa kina, e? Okay. Tou raica tale mada kena ivakaraitaki. Ni bera ni tou veitalatala. Raica na lesu vakarua mai nei Jisu. Maciu 13:45. E dua tale, sa tautauvata na matanitu vakalomalagi kei na lawa ni yavi sa viritaki ki wai. Sa rawa kina eso mai na veimataqali kece ga, e? Sa sinai. E via ki matasawa. Iko lai lako sobu i ra, sa qai raica. E vakatautauvatatani na ika ko ra kau mai ya, qai tukuni vaqo, e tawasei ira tani na tamata ca mai vei ira na tamata vinaka. E dua ga na lawa a taura, e tagavi kina na ika vinaka vata kei na ika cava? Ika ca. Taura e ka vinaka, maroroi ka ca, biulevi. Okay. Tou sa na qai raica na siga lesu mai kina o Jisu, e tukuna na iVola Tabu. Siga ya so ra na qai mai kaya tiko, Turaga, Turaga, e? Au dau cakava qo, au veivakabulai ena yacamuni, au vakasavi ira na tevoro ena yacamuni. Cakacaka mana e vuqa ena yacamuni, qai tukuna o Jisu. Au na qai tukuna vei ira, au sa sega ni kilai kemudou. Dou lako tani vei au, ko i kemudou sa dau kitaka na cava. Ia na gauna kece qo ratou cavuta tiko ga na yaca i cei? Na yaca tiko ga i Jisu. Vakasevi ira na tevoro, na yaca i Jisu. Cakacaka mana, na yaca i Jisu. Gauna ya ratou sa na qai kila. Oi, na gauna kece cavuti tiko na Jisu qo. Ka ribaki e dua tani na Jisu ko rogoca tiko na masu. E dua tani tale na rarama. Sega ni o Jisu na rarama. Na agilosi ni rarama beka ko a vakarorogo tiko loma. Dau tukuna mai Vugalei ni yacana o Kau. Okay. Io, so tukuna dau cina. E? Okay, era tevoro. Koya na ka meda qaqarauni tiko kina, meda raica tiko me vaka au a kaya tiko mai. Na tevoro koya sega ni lialia, me kauta mai o koya na veibasai. Koya sega ni kauta mai na veibasai. Koya kauta mai dua na ka, e cava, veivole kati, na counterfeit, na dau kaya tiko. Counterfeit, na ilavo counterfeit, ni kau mai vaqo. E dredre sara ga, me kevaka e dua tamata e sega ni kila na ka dina, me toboka na ka lasu. E? Amen. Au nanuma dua na gauna keimami se keba tiko mai Vatukoula, keimami keba tiko dua na veikau, Mister Paul, ta nanuma. Tou caka vuli tiko veivaivai. You must be old now. Io. Dua na vosa tukuna qo Mister Paul, au sa na tukuna vei koya nikua, mada nanuma sega. Keimami veitalanoataka tiko sa qai dua na nona ile tiko koya. Kevaka au vinakata mo toboka na lasu ni curu mai, kua ni study-taka na lasu. Study the truth. Get to know the truth well. Baleta ni na curu mai na lasu. Kevaka iko sega ni kilai, iko sega ni kilai koya, Vitalia, iko mo kila ga na cava? Na dina. Ni o kila tiko ga na dina, na kena dina kei na rarama taucoko, na lasu curu mai rawarawa ga nomu toboka. Amen. So that was Mister Polter, some 1994 beka. Long way back. So you must be old now. Yeah. So sa qase na tamata, sa guiguileca. Ia keitou keba tiko mai vei? Waikubukubu. You're still in Vatukoula. Yeah. Okay, yeah. Waikubukubu. So ia na gauna qo sa qai via yadra Mister Paul, au kila ni sa sign of old age, sa yaco mai kina na, e? Na, that's 90. Okay. E sa guilecava tale tiko mada ga o koya na nona yabaki. Maciu 24:40 ki na 42. Ena qai le rua na tagane rau na tiko ena were, kau tani e dua, ka biu e dua. Raica, rau tiko e dua na were. E sega ni kena ibalebale ni rau cakacaka ruarua tiko ga na were ya. Dua tiko ga na nodrau boso me rawa ni rau cava? Rau lako ruarua. Dua tiko ga na nodrau boso, dua na cakacaka rau cakava. Ena dua tiko ga na were. Ni cava na siga ya? E dua ga e kau, dua e biu. Vaka vei unfair, e? Sa same place, same boss, same work, expecting the same pay. But in dua e biu, ke o keda tu ni na gauna kena vosavosataki nikua. Oi, dou caqeta tiko vata, tou vata na kuli. Qo sega. Ke le rua na yalewa e rau na qaqi sila, kau tani e dua, biu e dua. E? Okay. O koya mo dou qai vakatawa ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga e lako mai kina nomudou Turaga. E a ra veiwekani tukuna tiko vei keda. Ena sega ni mai vakabau ena nomu cavuta tiko ga Jisu, Jisu. Tukuna o Jisu, o koya ga e cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Na application, na nomu matanataka na ivakamacala ni vakadewa a soli vei iko, na ivakadewa ni tiki ni Vola Tabu. Koya sega ni macala na kena vaqaqai. So na gauna so e vakadewataka me sotava ga na nodra ile, na preconceived ideas sa tiko rawa i lomadra. Okay. Era qai vagolea na vosa ni Kalou me rawa ni sotava na vakasama. Ya na vanua ka tiko kina, tou yadra na veiwekani, e? Okay. Lako sobu tiko ga na italanoa qo, rau le rua dau ni mocemoce, kau tani e dua, biu e dua, e? Okay, tou sa na lade i liu. Okay, tou sa yacova mai qo. Na taro sa qai tarogi qo. Tarotaro tiko Mister Polter. O cei e kau? O cei ena bula? Koya e kau se koya e biu? E? O cei e kau? Taro vinaka sa taroga tiko o koya. Kevaka ena so na tarogi nikua, au na tarogi Suli. Suli, o iko vinakata mo kau i liu? Koya e kau? Koya e kau, e kau i vei? O koya e biu tiko mai cava? Okay, iko veikau i liu se iko via biu tiko mai? Okay, suli veikau. Manoa. Qo Manoa Iracola toqo. Iko mo kau i liu se iko biu tiko mai? Okay, rau sa via kau i liu. Mister Polter? Tiko mai. O, ratou sa tawase na mata ilawalawa oqo. Rau le rua rau sa tukuna me ra kau i liu, tukuna o Mister Polter ko me tiko mai. Okay, why? Taro tou sa na taroga, o koya e kau qo i liu, me kau i vei? Okay. Vakatakila 19 tikina e 9. Sa kaya vei au ko koya, mo vola. Sa kalougata ko ira sa kacivi ki na vakayakavi ni vakawati ni Lami. Okay. Tou suka lesu mai na Luke 17 ko tou wilika tiko kina. Na taro vata ka taroga Mister Polter, ko rau taroga ratou na tisaipeli vei Jisu. A ra sa vosa ka kaya vua, e vei Turaga? O koya e kau tiko oqo i vei? Sa kaya vei ira ko koya, ena yasana kece sa no kina na yago, ena soqoni kina na ikeli. Na cava me ra lai cakava na ikeli? Okay, ra lai kana. Kana. Takila 19, sa kaya vei au ko koya, mo vola. Sa kalougata ko ira sa kacivi ki na ivakayakavi ni vakawati ni Lami. Ko na ivakayakavi oqo, koya vakaraitaka o Jisu na kena ivakaraitaki vei iratou na tisaipeli. Ena gauna ratou vakayakavi kina ni Turaga. Vola tiko o Paula ena Korinica, tukuna vaqo o koya. Tukuna o Jisu vei iratou, Maciu beka. Io, tukuna o koya, na bilo oqo, tou na sega ni gunuva vata tale. Me yacova na gauna tou na qai lai gunuva kina ena matanitu nei cei? Nei Tamaqu. Matthew 26:26. Ena matanitu nei cei? Nei Tamaqu. Na cava kena ibalebale ya? Vei iratou, kevaka sa lako e dua na engagement, dua na group lako, ratou lai cakava dua na engagement dua na vanua. Na gauna sa set-taki kina na roqo rau sa na vakamau. Ratou sa na qai gunuva e dua na bilo. Kei dua na waini ra gunuva vata, era sa na qai veitalatala. Ena sega ni gunu vata tale na pati nei tagane kei na pati nei yalewa. Me yacova na gauna rau sa na kau vata mai kina me rau vakamau. Ni tukuna o Jisu, tou na sega ni gunuva vata tale. O ratou sa ciqoma ratou, ni o koya vagataka na background ni nodra culture, ira nodra custom na gauna ya. O ratou na qai lai kania vata ka gunuva vata tale ena siga ni vakamau. Kei ka na siga ni vakamau, oqo ko sa lai caka oqo na kana. E caka kina ka vakayakavi ni vakawati ni cava? Ni Lami. O cei soti kana kina? Era lai kana kina o ira kece era sa, ira vakabulai. Ni ko na qai lako na tikina e 17, lako sobu mai na Vakatakila 19 tiko ga qori. Na qai raica e dua tale na kana vata e tukuni tiko kina. E kaci kina na Kalou, tukuna vei ira, dou kacivi ira kece mai qori na manumanu vuka. Me ra mai kana na kana vata ni Kalou levu. Me ra mai kania kina na lewedra, na tui kei vuravura, o ira kece na tamata ivalavala ca. Na ose o ratou kece ya. Okay, tou rogoca. Ka tukuna tiko mai na Luke 17. O ira ra kau tiko oqo, na vanua ra lai toka kina, era soqoni kina na ikeli. Kena ibalebale era lai laukana. O koya e kau tiko i liu, e sega ni kau me lai kana. E kau me lai laukana. O koya e tiko mai, koya qai mai kau. Na tamusuki ni sila, e tamusuki liu na sila ca. Biu na ikeli me kana. Qai kumuni vata na sila vinaka ka biu ena cava? Na lolo. Kemudrau via kau i liu se drau via kau i muri? O rau sa via kau tale i muri o rau. Kena ibalebale sa rawa dua na, rua na yalo sa rawata na matanitu ni Kalou nikua. Okay. Okay, na vatu ni yavu. Tou sa raica tiko o kedatou na 1 Pita 2:6 ki na 7. O koya sa tu tale ga ena iVola Tabu. Raica, au sa viritaka mai Saioni na vatu ni yavu ena tutu ni vale sa digitaki ka tali. Ia ko koya sa vakabauti koya ena sega ni vakamaduataki. Ena nomudou kina na kena talei oi kemudou sa vakabauta. Rogoca, ya o ira na vakabauta. Ena tikina e 8. Ia, ki vei ira sa dau talaidredre, na vatu era a biuta na matai ni vale, sa yaco me kena ivakadei na tutu ni vale, kei na vatu era sa tarabe kina, ni ra sa tarabe ena vosa ni ra sa talaidredre. Rogoca, na vatu vata tiko ga oqo. O cei ya? O Jisu. Koya e butu kina e vakabauta, e rawata na bula. O talaidredre e mai tarabe ena cava? Ena vatu vata sara tiko ga ya. Nanuma na vosa nei Jisu, e kalougata na tamata ena sega ni tarabe ena cava? Ena vukuqu. Taura? Okay. Tou vakasamataka tiko ya. O keda kece oqo ni da vakarau mai cava na yakavi nikua. Kedatou oqo na kama taucoko. Sa donu? O ya na neitou group tiko qo sa tawase tale ga. Sa tukuna o Mr Polta, emeni, kama taucoko keda. Dua na kena iwase sa tiko qo, sa tukuna o ratou o bese. Okay, tou taro mada ena loma ni group, tou taro mada ena loma ni group. Vaka vei ira veivuni tiko lewe ni group qo. Okay, tou taro mada i Punchbowl. Vasiti. Vasiti. Dua na veivuni caka tiko qo. Vuni, vuni tiko. Okay. Vuni tiko, vuni tiko, vuni tiko koya. Toso mai, toso mai Vasiti. Vasiti, o na vakaio mo dua vei ira na kama. Ira na kama kece na buka waqa. Vakaio mo kama. Tarogi tiko Vasiti. Okay, o Filo, kama, o sa vakaio me tou sa kama. Yes. Yes, yes. Kila sara ga. Kila sara ga. Okay, kama, au sa lewa mo kama, mo dou sega ni kila. Sega, sega ni kila. Okay, o cei soti tale na nodatou ra sema tiko mai? Okay, Jerry. Loselini. Io, io, okay, io. Loselini. Io. Okay, kama. O kama se sega? Kama. O Wananavu. Loselini. O iko na vinakata mo kama ena buka waqa? Sega. Musta, Ilisoni tale ga tiko qori, Ilisoni, Ilisoni tale ga. Ilisoni. Ilisoni Bau Road. O nanuma ni o vinakata mo na kama ena buka waqa? Sa galu tu o Ilisoni. Vakasama ni soli taro qo sa balavu sara. O vata ga na buka waqa. Kama rawa qo. Segai, segai. Na buka, sauma mada ga na taro, via kama na buka waqa, sa tukuna mo na buka. Vakatau ga va na buka waqa cava. Vaka e dua na matailala sa via gusi ke. Kama, kama, kama. Okay, kama. E tou sa tawase toka qo. Alright. Me vaka ga na ikumukumu keitou dabe toka qo. Dua na kena iwase tukuna tiko kama. Dua na kena iwase tukuna tiko sa. E? Okay, nanumi iratou na Iperiu ratou tiko ena lovo buka waqa mai Papiloni na siga ya. Tou kaya ratou vei Nepukanesa. Ke sa vaka oqori, o koya na neitou Kalou, o koya keitou sa qarava, sa rawata me vakabulai keitou mai na lovo ni buka waqa, ia ena vakabulai keitou mai na ligamuni na tutu. Kevaka eda na vulica na ka baleti ira na kai Papiloni, o Papiloni ya na koro turaga ni kalou, na nodra kalou o Marduk. Na high priest e qaravi kina o Marduk, ya o Nepukanesa, na tui Papiloni. O Papiloni na koro liuliu ka maroroi kina o Marduk. Tiko na loma ni koro. Na bricks ko e tara kina na bai kei Papiloni, na bricks e rua na ka e caka kina. Kevaka e vinakati me kaukauwa, na gauna sa sigani oti kina, ko me vavi, ko me curuma na buka. Vaka ga na kuri ni Viti, ko dou cakava tiko i Viti qo, e? Sa caka oti qai dou lakova na buka me vavi. Okay, ya na kaukauwa. Curuma oti o koya sa qai tiko kina. Ia, na lovo vata sara tiko ga, na lovo ka caka kina na bai kei Papiloni, sa me ratou sa kolotaki kina o ratou na Iperiu qo. Ia ni tou vakaraici iratou na Iperiu, o ratou ni tukuna na imatai ni Pita wase 2 tikina e 5. Oi kemudou tale ga me vaka dou sa veivakatubulabula, dou sa tara cake me vale vakayalo, me matabete yalosavasava, mo dou cabora kina na imadrali vakayalo sa vinaka vua na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Kena ibalebale na tamata luve ni Kalou e dodonu me kila o koya ni o koya na vakatubulabula, na Zion na yacana, sa living stone, e bula tiko. Kena ibalebale o koya me tara cake kina e dua na vale vakayalo. Ia na sega ni rawa ni tara cake meu bricks o yau, meu tara kina e dua na vale vakayalo, me vale kaukauwa, vakavo niu curuma suli na yameyame ni buka. Niu sa curuma na yameyame ni buka, ena qai vakamai au, e vakaukauwataki au. O ratou na Iperiu, ratou bolea na yameyame ni buka ya. E sega ni rauti ratou na buka ya. Baleta o ratou bricks ni duatani na valenilotu. Na valenilotu e qaravi kina na Kalou ni lomalagi. Na buka waqa mai Papiloni e sega ni kani ratou. Baleta o ratou e duatani na buka e vakamai ratou. Okay, a na ka au via tukuna tiko vei keda nikua. Sa tukuna tiko o brother Nabuka mai Navoci, vakatau na buka waqa. Okay. Sa donu ya. Ia vakatau na buka waqa. Na ka au via tukuna tiko qo. Ke o vinakata mo tara cake mo vale vakayalo me qaravi kina na Kalou, ia me vakamai iko na buka waqa ya. E tukuna tiko na iVola Tabu, e buka waqa cava? Caucaudre na noda Kalou. For our Lord is a consuming fire. Kena ibalebale, ni o vinakata mo tara cake, mo vale vakayalo, na vatu vakayalo iko, na vatu bulabula, mo tara cake, mo vatu, mo vale vakayalo, me qaravi kina na Kalou. E dodonu mo curuma na yameyame ni buka waqa. Baleta ke o levea na yameyame ni buka waqa ya nikua, drau na cava? Drau na sota tale na buka waqa ya mataka. Okay, lewa. Kena ibalebale, no choice tiko kedatou. Tovolea mo gusutaki koya na buka waqa ya nikua. Ia na siga ya, rawa ni gus. E mino. Aha. E mino. E mino. E mino. Okay, lewa, lewa. Eda na vakatulewa tiko vei kedatou qo, lewa. Gus qo, drau qai sota vakamalua. Se o bolea mo sotava rawa qo, mo calati koya ka kena ikarua. Okay. Kena ibalebale keda sa duavata ni dodonu eda na kama taucoko. Eda na kama taucoko. Io, sa va io ratou na group qo. Io. Ia na digidigi ga tiko, kama rawa qo, sa qai kama vakamalua. Suli? O, sa vinakata o Suli, kama sara ga qo. Era na yalo qo sa vakadeitaki na matanitu ni Kalou. Okay, taro qo. Sa kama oti se se bera? Se kama tiko? Okay, se kama tiko. Na gauna cava na qai oti kina na kama qo? Eda qo, au sa rogoca qo, so sa tukuna, au sa tukuna. Kama rawa qo, se qai kama vakamalua, so sa kama qo. Au qai taro qo, okay, ke kama qo, sa kama oti se se bera? A tukuna qo eso, se kama tiko. Okay, taro qo, ke se kama tiko, na qai oti na gauna cava na kama qori? Lakolako se kama tiko ga sa cava? Lako tale mai na buka waqa levu. Kama tale. Vinaka vakalevu Punchbowl. Sa lako tale mai ko na buka waqa levu. Drau sa qai sota. Sa qai kama vakadua. Sa qai kama vakadua. Okay. Kena ibalebale na ka au kaya tiko, na digidigi meda cakava sa rui bibi. Na vanua cava eda tu cake kina? Kedatou sega ni rawa ni levea ni buka waqa caucaudre na noda Kalou. Na Kalou ka vakatanitaki tiko oqo na ivakadewa ni nona vosa kei na kena ivakamacala, ka veicalati tiko kina na application se na kena matanataki na bula e veiganiti vata kei na loma ni Kalou ena vuravura eda bula tiko kina. Ya na vuna eda tara tiko kina na gauna meda vakaraica tiko eso na ile, na theological issues, na ile, kena vakavosota keu na vakayagataka, vakatanitaki na vosa ni Kalou me rawa ni sotava ga na ka e vinakata tiko, vosota, na tamata. Au sega ni beitaka na tamata baleta na cakacaka ni kena vakatanitaki na vosa ni Kalou. Qori sa cakava makawa sara ga na tevoro mai na were o Iteni. E tukuna o koya vei rau na vuda. Na cava kaya na Kalou? E? Na cava kaya na Kalou? Tou na qo, keirau na mate, sega, e lasu na Kalou. Tou na kaya sega. Drau na sega ni mate. Kila na Kalou na siga drau na kana kina na yadra na matamudrau. Drau na vaka na Kalou. E toro ga koya na vosa ni Kalou veisautaka. Cakava tale ga koya na gauna nei Jisu. Na gauna sa tukuna kina o Jisu vei iratou na tisaipeli, Maciu 16. O yau na kau i Jerusalemi. Au na lai mai vesu, au na lai mate, au na bulu, na tucake tale. Na Pita vata ga ko e tukuna vaqo koya, Karisito, kemuni na Karisito na Luve ni Kalou bula. Tukuna vei koya o Jisu, sega ni tukuna vei iko na lewe kei na dra, na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Rogoca ga o Pita ni sa tukuna o Jisu me mate. A tukuna mai o Pita, yawa, ni tukuna mo mate, sega ni rawa. Vuka o Jisu vei Pita, qai tukuna vua, lako tani dakuqu Setani. The same Peter, ko tukuna o Jisu ni vosa mai vua o Tamana mai lomalagi. Ena vica ga na sekodi qo, ni butu sevata kina o koya na ituvatuva e vakadavora na Kalou, me mai mate na noda qaqa na kawa ni yalewa, me dave nona dra, me voli keda lesu tale. Nanuma noda veitalanoa sa oti. Tukuni vaqo ni o koya mai voli keda. Kena ibalebale, lako mai na iyaloyalo ni merchants, dua na dauveivoli. Na currency ni nona, na nona currency, na ilavo ni volivoli. Tukuni vaqo na nona bula, e voli keda na nona bula, na nona dra. Ya na ilavo ni volivoli. E mai volivoli kina na merchants qo. Ka talai mai lomalagi me voli keda. Solia vei keda na digidigi nikua. Tevoro sa rui lawaki ca. Na veiwekani, da sega ni beitaka e dua na tamata kevaka e cala tiko na nona ivakarau ni vakadewa. E sotava ga na ka tiko i lomana. Eda tarai koya na dela ni loloma. Baleta ni dua e wakia na noda qavokavoka. Yavalata na ivakamacala me sotava ga na ka sa tiko rawa i lomada. Me vaka au sa dau kaya oti, so vei ira na wekada era sega tiko ni kila na cala ni ka era tukuna tiko. Au masu vua na Kalou me vukei ira. Ia na noqu ririko ga e tiko, kevaka e so sa kila tiko ni cala, e qai namuraka ga dua na kena ivakamacala, baleta ni leqataka tiko na ka dau tukuni, na kena bata kei na kena madrai. Ke o koya na leqa e yaco tiko ena noda vuravura ni lotu vaKarisito nikua, ia na vanua e tiko kina na noqu kauwai kei na ririko. Ka vakavuna me vaka, na mai cakava tiko na veitalanoa oqo ni theological issues, na veidre ena yavu ni veivakavuvuli, ka tukuni kece ga ni basika mai na vosa. Ni tiko na veiwekani ena yakavi nikua, au nanuma ni vinaka meda sa kele eke ena vuku ni gauna. Sa noqu masu me vukei keda na Kalou. Vakadeitaka na vanua cava iko tu cake tiko kina. Vakadeitaka na gaunisala cava o na muria ena veiletani ni sala iko mai tu cake kina. Na wekaqu, au na talanoataka vei kemuni na italanoa nona dua na turaga ni Nabulini keitou vuli vata, au sa dau talanoataka oti. Talanoa ni nodratou a tea e dua na vu ni jaina vakaveitamani. Dua na gauna sa qai liwa mai e tolu na cagilaba veitaravi. Vei keimami, keimami bula na gauna ya, keimami kila na gauna ni cagilaba. 85, is it? Eric Nigel and Oscar, e? Io, Eric, io. Nigel and Oscar, e? Ia, ratou tolu na cagilaba, ratou veimuri ga mai. Io. Na nikua na yabaki qo, tukuni tiko ni yabaki vou, na gauna ni yabaki vakacagilaba sa tekivu qo na November. Ni, it's likely ni rawa ni sotavi Viti e tolu na cagilaba, e? Ia na gauna ya tolu na cagilaba, ratou veimuri sara ga mai. Liu ga mo Eric, Oscar, Nigel mai. Okay, o ratou na veitamani qo, o ratou sa tea toka nodratou vu ni jaina. A tukuni sa na lako mai na cagilaba, lako sara o tamadratou, musuka mai tolu na kau bosoga, mai tokona sara toka kina o koya na vu ni jaina. Sa bula vinaka toka vu ni jaina. Lako o koya lai cakacaka. Lesu ga mai o koya, brother Nabuka, na siga yakavi. Sa liu tiko na cagi. Lesu ga mai o koya, sa ratou tukuna vei koya na luvena, ta, na vu ni jaina sa bale tale. Gole sara o koya va na vu ni jaina, lai vakaraica tu na vu ni jaina. Degu vacu, kurekure, degu vacu, kurekure. Sa qai tukuna o koya vei vu ni jaina, vu ni jaina, au a talaci iko mai ni ko se sulisuli ni jaina lailai. Au mai kelia sara vakavinaka e dua na qara, au vakadaberi iko vakamatau, au mai bulu sara yani vakamaqosa. Ena gauna e lauqa kina na vanua vu ni jaina, qo sa vosataki tiko vu ni jaina, sa bale tu. Ena gauna lauqa kina na vanua vu ni jaina, au lai taki wai mai bati ni wai vu ni jaina, mo mai sui. Me batabata tiko ga vu ni jaina, mo gunu tiko ga vu ni jaina. Vu ni jaina, dau tubu mai na co me ra via kania na kakana e dodonu mo kania vu ni jaina. Au drutudrutulaki ira, drutilaki ira vu ni jaina, me kakua ni dua na ka e vakautia na kakana e dodonu mo kania. Vu ni jaina, dau tiko na gauna tubu mai kina na kausala, wabausucu era na kausala, me ra mai ologi iko vu ni jaina. Au drutulaki ira vu ni jaina me kakua ni dua na ka e vakaruguti iko mai na rarama ni matanisiga. Vu ni jaina, dau malai mai so na tabamu ena vakalusi kakana, au musuka levu vu ni jaina, me rawa ni vagolei kece na kakana, mo bulabula vinaka tiko vu ni jaina. Vu ni jaina, sa ratou veitaravi mai na cagilaba. Au musuka mai e tolu na kau basoga vu ni jaina me tokoni iko vu ni jaina, mo dei ka qaqa ena vanua iko toka kina vu ni jaina. Vu ni jaina, noqu lesu mai na yakavi qo, na ka ga ratou tukuna na gone, ta, vu ni jaina sa bale tale. Vu ni jaina, au sa cakava na ka taucoko au rawa ni cakava meu vukei iko kina. Ia na nomu mai bale vu ni jaina e sa baleti iko ga. Na veiwekani, lomalagi sa cakava na ka taucoko e rawa ni cakava me vukei keda kina. E biuta mai na itikotiko vakaturaga na itutu dokai. Doko ulu mai ki na dua na vuravura vakaiyalayala ena nona sa biuta mai na vanua tawamudu. So he came from eternity into time in order for him to take us from time into eternity. Mai mate o koya, bulu, tu cake tale. Sa lako i lomalagi me vakarautaka e dua na tikina me noda. Veiwekani, sa lai tala mai o koya na Dauniveivakacegui na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, me tuberi keda ki na veika kece ga e dina. O koya tale ga ena vukei keda, me vakatakila vei keda na veika titobu ni Kalou. Yalo Tabu vata ga. Ko tukuna tiko o Paula, dou kakua ni vakararawataka na Yalo Tabu ni Kalou. Koya dou sa cava? Dregati kina. Me yaco mada na siga ni cava? Siga ni bula. Me yaco mada. Okay. Veiwekani, Jisu e tiko nikua ena loqi tabu mai lomalagi, na itikotiko vakaturaga, me masulaki keda tiko, tataunaki keda me noda lawai. Ke qai dua vei keda qai yali mai na matanitu ni Kalou, ni matata tu na idusidusi ni nona vosa kei na ka sa cakava na Kalou ena vukuda. E sa na taciqu lomani, na wekaqu, na nomu yali ya o na sega ni beitaka kina e dua. Baleta na vatavata e tolu veiwekani qo, na Vuvale platform, mai vulica na vosa ni Kalou, ke mo rarama mai, kei na vei platform tale eso era sa na cauraka tiko na dina kei na rarama ni vosa ni Kalou me rawa ni da vukei kina. Ke dua qai yali vei keda mai na matanitu ni Kalou. Rogoca taciqu, rogoca na ganequ, na nomu yali ya sa na baleti iko ga. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou, vukei keda na gauna da na mai sota tale kina. Me yacova tale na mataka ni mataka, da na veisemati tiko kina eda vuli, da vakayacora, ka na tomani tale tiko ena bogi ni mataka. Qo mai Vanarase, Lautoka, tikotiko nei Mister Harold Polter, ratou na itokani, Brother Suli, Brother Manoa, Brother Duana kei na nona mata ilawalawa. Keitou sa vakamoce tiko yani, vakanuinui vinaka tiko, mo ni kalougata ka bula vinaka tiko. Nanuma vinaka. God loves you, and so do we. God bless. Amen. Amen. Vata mai Jos. Vinaka, tou sa na kerea me sa na dua ga na nodatou masu, e? Mister Polter? Vinakata me dua nomuni masu? Okay, sa na masu vei keda o Mister Polter. Turaga na Kalou mai lomalagi. E vinaka tu loma. Na leqa qo e tiko mai vuravura. Koya me keimami vakila na kila i lomalagi. E keimami vinakata me keimami na lako i lomalagi, me keimami kila i lomalagi vakavinaka. Ena kena e sa volai tu ena iVola Tabu. Na bibi ni kena sa rui cecere o lomalagi. Siro mai kina na Turaga o Jisu. Na itaukei kei lomalagi. Mai vakaraitaka vei keda na kena vosa, na kena kakana, na kena isulu, na kena bulataki na dina, na savasava, na dodonu kei na lagilagi ni nomuni vosa. Sega ni rawa ni dua tu ena lako i lomalagi kevaka e sega ni vakarogoca tiko na nomuni vosa, se wilika tiko na nomuni vosa ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga. Emeni. Ia keimami sa raica tiko, sa levu sara tiko na veika keimami vakawelei tiko kina. Rawa tale ga ni so na ivola ni lotu era sega ni vola na nomu parofita o Mrs White. Koya gona Turaga keitou vakavinavinaka tiko kina na veibolei cecere. Emeni. Na bogi nikua ena so na kena vakasama sa rui matata. Sa vosa kina na Turaga o Jisu. Turaga, na nomuni vosa e sega ni ka e dredre me veivakacalai. Se me dredre me dredre kina na nomu kunea. E tale ga nomuni vola ena Great Controversy. Ena iwasewase Our Only Hope. Na noda inuinui taudua me da rawa ni vakabulai kina, taqomaki kina mai na ca. Sa i koya na kena wiliki na nomuni vosa me tugani tiko na loma i keda. Emeni. Baleta na tevoro ena rawata o koya na veiyaga ena nona vosa ni veicavilaki. Kevaka e sa keimami sega ni vakadeitaki tiko na nomuni vosa na iVola Tabu, keimami sa kerea tiko ga na neimami rusa. Ni vukea Turaga me keitou vakabauta dina na nomuni vosa. Vaka keitou sa veitawasei, sa veibolei tiko kina na bogi nikua. Vinaka vakalevu na iVola Tabu. Emeni. Vinaka vakalevu na isolisoli ni domo ni prophecy, the spirit of prophecy. Emeni. E ikuri ni iVola Tabu. Me keimami dau gumatua na kena wiliki ena veisiga. Emeni. Sa o na kei ira na veitacini. Vinaka vakalevu Turaga na neitou gauna ni veibolei, veiwasei, veivakacerecerei ena dina ni nomuni vosa. Io, e kaya na nomuni vosa me keimami sa tugana oti e loma i keimami na nomuni vosa. Kaya ga o Tevita, ena sega kina ni keimami na cala ena matamuni. Vinaka vakalevu Turaga na vakadeitaki na nomuni vosa. Me keitou sa vakavukui kina, me keitou sa dau veitalanoa kina. Sega wale ga ni gauna ni lotu, ena veigauna kece tale eso. Yacova na siga vinaka Turaga, Turaga ko na lako mai kina. Me keimami na dei vata tiko. Sa da na qai lai tiko vata. O keda sa da veirogoci tiko ga ena retio. Turaga Jisu, vinaka vakalevu nomuni lotu savasava. Na lotu ni kavitu ni lesu vakarua mai. Masulaka vei ira na kena italatala. Masulaki ira kei ira era tukuna tiko na itukutuku vinaka mai na nomuni vosa. Kei na neimami dau vakarorogo, na keimami kila na vakarorogo kei na nomuni vosa. Me kama vata na Fiji Times. Me keimami na dei tiko ena vosa ni Kalou. Vakalevu neitou vakabauti kemuni. Turaga, ni sa keimami veilomani, sa na keimami na tini kece ga i lomalagi. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa savasava. Keitou sa mai veibolei tiko ena yakavi nikua. Taura saka tiko neitou bula, vakadeitaka tiko kina nomuni matanitu. E keitou wili tiko ga me keitou tamata dau vosataka na dina nomuni vosa. E rawa tale ga vei ira me ra kila na nomuni vosa ka vakadeitaki na nomuni lotu savasava. Masu Turaga ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vinaka ni sa tiko na luve ni Kalou, na lewe ni vuvale, na duidui vanua da dui sema tu mai kina. Au via taura tale tiko na gauna oqo meu gusu tiko ni vakavinavinaka vei keda taucoko na luve ni Kalou ena duidui vanua da dui veisema tu mai kina. Me vakavinavinaka vakalevu vei keda na noda solia na noda gauna, solia na noda iyau, me rawa ni keda top up taka tiko na noda data, me rawa ni keda veisema tu mai ena bogi vinaka nikua. Master Navi, au gadreva meu vakavinavinakataki iko ka vaka tale ga kina vua na duru ni lotu, Mister Polta, ka vaka tale ga kina vei Manoa, o ratou na lewe ni vuvale nei Mister Polta, o ratou tiko qori. Vakabauta ni keimami marautaka ni keimami rogoca na domo ni dua na duru ni lotu. E rawa kina vei kemudrau mo dou lai veisema tale ga mai Lautoka ena bogi vinaka nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Me vakadewataki tiko, me vakadewataki tiko vua na loma ni vuvale, Mister Polta, na vakavinavinaka cecekia mai vei ira na lewe ni vuvale, luve ni Kalou. Ena duidui vanua era dau sema tu mai kina, era sema tu mai qo mai valagi. Rau tale kina na noda loma ni vanua kei Viti, na veikoro vakaviti, na koro vakavavalagi. Vakabauta ni keimami marautaka kece. Vinaka vakalevu Master Navi na nomu vakaitavi tale tiko ena bogi vinaka nikua. Vei keda na luve ni Kalou, na duidui vanua dau sema tu mai kina. Vei kemuni na sema tu mai qori na volamata, ena duidui platform, ena duidui page e share-taki tiko kina na itukutuku vinaka oqo ena bogi nikua. Sa noqu masu me na veivakalougatataki tiko na Kalou kei na noda dui bula yadudua. Au veisureti tale tiko ena mataka lailai ni mataka ka vaka tale kina ena bogi ni mataka. Me yacova na gauna ka tarava, eda na qai veirogoci domo tale kina. Ni qai moce toka me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Ni qai moce toka na lewe ni vuvale. Emeni.